Aduh, pusing banget nggak punya duit. Mendingan gue stop dulu aja dah, beli aja dapat lindung. Kalau nggak lindung moa kek atau yang dapat yang gede, kalau nggak apa kek yang bisa jadi duit ini buat pasang togel. Sini nggak dapat, sana nggak dapat, mana lagi yang dapat ini? Duh, mana gua semalam dapat impian lagi. Pinjam duit ke siapa gua ya? Kali aja nih kalau pasangan gua tembus mah. Aduh, bisa kebeli sesuatu gua, bisa jadi kaya. Aduh, pinjam duit ke siapa ya? Duh, ada aja di sono noh, ada lagi noh. Aduh, gua sebelut gak dapet ini. Pusing banget gua. Aduh, ngaso dulu dah. Aduh, pusing banget hidup kalau kayak gini mah. Mana banyak hutang. Aduh, mana gua gila judi. Aduh, pusing banget hidup dah. Aduh, gimana ya? Aduh, gua minjem duit ke siapa ini? Aduh, pusing banget nih hidup kalau kayak gini mah. Aduh, siapa ya? Nah, ini aja nih bos limbah ya. Cuma kan banyak duitnya dia mah. Aduh, gimana ya? Kali aja nih dia minjemin gua duit. Ah, yaudah dah, gua kesana aja dah. Waduh, ini anak gua pada kemana ini? Suruh beresin limbah, malah kagak ada. Kasbon mah kasbon tiap hari. Ya Allah, ini mah kayak gini mah orang usaha kayak gini udah bisa bangkrut ini. Kasbon mah kasbon tiap hari, kerja kagak bener bisa ini. Masa gua harus beresin? Aduh, ini mah parah bener ini usaha kalau kayak begini mah. Jangan-jangan ini masa gua harus beresin sendiri ini. Aduh, pun gua kagak beres, kagak ada yang bener pisan ini mah kasbon. Aduh, nah, pusing dah punya anak gua kayak gini mah. Mana gua lagi ngejar target ini, bini udah nangis baik pengen beli baju lebaran. Duh, ah, kagak beres pisan ini mah. Mana ini ya? Cari anak buah kemana lagi nih? Yang nggak beneran. Pusing gua nih. Oh, Assalamualaikum. Weh, salam. Mana aja nih? Lagi sibuk nggak bos? Sibuk ini, anak gua kagak ada pisan ini. Mereka nyotir ini. Ada kerjaan nih kayaknya ya? Iya. Lu nggak ada kerjaan emang? Nggak ada. Kerjaan? Iya. Yang bener? Iya, nggak ada. Nah, kebeneran tuh kalau gitu. Lu ada nyotir ini kan, mau nggak? Kayak gini? Iya, cuma dipisah-pisahin doang kayak gini nih. Oh, ini panjang-panjang amat ini, Bos. Iya. Kadus, pasti gitu. Oh, kayak gini laku ini, Bos? Laku, ini mah waduh. Pantesan Bos Jenggot banyak duit. Ah, lah iya tuh. Lah emang ini tanah di sono, tanah siapa? Oh, tanah siapa, Bos? Lah, tanah siapa saya nanya? Tahu, saya nggak tahu. Ini, Bos, gimana? Ini masih niat kesininya emang mau pinjem duit tadi ya. Allah, kerja iya. Belum udah minjem duit. Ini aja deh Bos dah ya. Saya untung-untung kasbon aja dah ya. Tapi kerja di sini mau nggak besok iya. Kayak gini? Mau, saya nggak apa-apa. Bener. Iya mau. Nah sekarang kalau kasbon sekarang mah kagak ada nih. Kagak ada. Sekarang gini aja nih. Mendingan lu tagih dulu. Si Namin kan punya utang buat gua nih. Namin? Iya, si Namin punya utang. Iya. Lu tagih duit gua. Ya nanti kalau misalnya dia nanya, suruh gua gitu. Gimana? Itu buat kasbon ya? Lu kalau sekarang gua kagak ada megang cash. ATM udah limit ini, kagak ada punya duit cash pisan ini, dompet. Gitu. Nah iya bini ge ono nangis bae pengen beli baju lebaran, kagak punya duit gua ini. Beres ini buat jual ini. Sama saya kayak pusing banget dah. Itu udah ngomong dari mana itu? Buset, habis ngusap belut, Bos, nggak dapat kagak. Iya, alah. Ular kayak yang dapat ya? Iya, malah sepatu butut yang dapat loh. Suwe banget. Udah sekarang mah gini aja, mendingan tagih ke si Namin. Iya dah ya. Cari aja di mana kalau misalnya dia nanyain, Kenapa? Suruh nagih duit gitu ya. Oh ya udah dah. Gimana? Saya ke tempat dia dulu. Iya. Ntar kalau misalnya udah dapat duitnya kesini lagi ya. Ah iya, siap. Oke. Siap. Oke. Oke Makasih dah, ya, Bos ya. yuk. Ya. Ada-ada baik. Kerja belum, udah kasbon. Alah. Pusing kayak gini mah dah. Ya buka ya, Pak. Aduh. Iya, sahur lah, sahur ngikut ya. Ya iya. Bener, Sahur ya. ikut sahur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada bos-bos nih di sini nih. Aduh, ya. Iya. Eta, ah. Kemana aja ini? Aduh, elah. Apa Jo, ini? lu kagak gawe di sana, Bos Limbah? Kagak. Capek banget. Bos Limba gua bohongin. Lah, bohongin gimana? Gua kasbon doang, gua nggak kerja. Kasbon doang. Kasbon doang lu. Iya. Pantesan tadi pas gua kesana gak ada kerja pisan. Iya, Katanya makanya. ini pegawainya kagak ada nih. Males Kasbon banget gua, doang. capek. Aduh. Ben, Apa? Ada lu di sini. Lah yang apa emang? Gua ada titipan. Titipan apa? Tadi gua ke sono, ke Limbah sama Bos Jipo, ada omongan nih ke gua. Lah, Katanya apa? lu minjem duit. Ke Lah Bos iya, Limbah. lah kok lu yang nagih sih? Gua mah dapat amanah, dapat titipan. Wah ya iya, gimana sih ngomong-ngomong. tadi? Utang lu kayak punya utang sama gua ya. Nah gini Min, Nah. makanya gua Apa? itu pusing banget. Makanya gua minjem ke dia tuh buat ngasih elu, buat nutupin utang gua ke Oh, lu. bujuk. Iya, Lah. gitu. Nah gua mah gitu aja. Nih, pokoknya kan lu ada duit berapa, kasih ke gua ya. Iya. Gua kasih ini ke Bos Iya. Limbah. Iya. Nah, nanti gua kasih lagi sama lu. Lah, Kayak gitu. kenapa gitu? Nah, kan supaya nutupin utang gua ke lu. Iya. Diputer-puter kayak Nah. gitu mah itu. Iya ini diputer-puter ini. Enggak, supaya Iya. supaya enak aja nanti gua jadinya nggak punya hutang sama lu. Gua punya hutang ke Bos Limbah. Gua kan di sono dapat kerjaan di sana. Gua kasbon. Gua lagi punya cepet-cepetnya ini. Nah, Bener gua punya cepet-cepetnya. Nah, Tadi ada kayak apa-apa gua tuh, Min. ini apa habis nyarpis itu apa kuburan. Tadi lu Buat- gali makam sono. Iya, buat bini gua ini apa? Beli nasi ini. Nah, nggak ya apa-apa Allah. cuman cepet mah atuh. Dah. Ya udah nih. Iya ini ya. Udah. Enggak, nih nanti gua kasihin sama Bos Limbah. Ya. Nah, gua kasihin lagi uangnya sama lu. Oh, iya dah, Gitu, selalu ya. dah. Iya dah. Buat Pokoknya ngapa sih lo? buset. Biasa. Ya udah dah. Ya. Ya. Iya, biasa cowok. Iya dah. Iya, buat ngapel nih. Pusing banget gua dah nggak punya duit lagi. Cair nih. Iya. Agus, ke sana lagi. Enggak ah, males banget. Banget. Lah ya. emang kagak gawe lu? Kagak. Oh, Jadi iya. pengen ngasal di sini nih. Nah, kita pergi dulu ya. Iya, siap. Mau ngasihin duit ini. Ya, Bos siap, Limbah. siap. Ya, Pak ya. Assalamualaikum ya. Ya, waalaikumsalam. Ya udah. Mana gua duit segitu-gitunya. Kasihan Banget gua. malam mingguan dia. Karena lebaran belum punya duit ini, baju belum kebeli. Punya duit segitu, diambil. Ya. Udah dah, bukan rezeki kali dah. Iya, sabar. Ya dah. Asik nih, gua dapat duit. Bos Limbah sama si Namin gua kibulin. Duitnya gua pakai pasang togel. Kali aja dapat gua nih. Mana ya? Ada lah. No. Ya, elah. Suang banget dah. Langsak gua nih. Set dah. Pun. Ada. Ya. Ada. Susah amat sih ini. Waduh. Aduh, gua kewalat kali ini. Nipu bocah berdua ini. Aduh, jadi kayak gini nih. Dah, elah. Dah. Ada yang punya sawahnya nggak ya? Set dah. Aduh. Siap kemana ini, siap ya? Belum pulang-pulang ini. Dapat kagak dia ya? Sepi bener nih. Mudah-mudahan dah dapat banyak dah. Buset, dari tadi gue tungguin, bos. Store hari ini Mana? Dapat berapa ini, Yap? lumayan, bos. Coba itu dulu ya. Ya, bos. Dulu di sini. Yuk, rame ini, Yap. Alhamdulillah rame. Iya. Banyak sih. Mendingan Nggak punya duit, nggak pada diutang. Ya, Banyak, pada Yap, ya. diutang. Nih, Yap, nih besok biar lebih giat lagi ya. Ya, bos. Iya. Dah, pokoknya gitulah. Oke. Ini buat dulu ya. Terima kasih ya, bos. Iya. Masang. Ini nih. Masang. Iya. Pelanggan setia ini. Semalam apa aja tuh keluarnya? Buaya sama kodok. Buaya sama kodok. Iya. Buaya sama kodok jadi apa itu? 3355. Bukan, 4224. Buset, meleset. Itu kebalikannya. Kalah lagi aja nih, masang kalah lagi bae dah. Ini malam ini apa ini Bang rasanya? Rasanya? Kodenya apa? Terangin ya. Kodenya mah biasa kayak kemarin. Apaan? Nih kayak gini nih. Nenek-nenek nyemplung dalam got. Iya. Apa itu? Apaan itu nenek nyemplung dalam got? Lo udah pikir-pikir dulu bos, ngecek-ngecek dulu aja. Iya. Kali aja tembus. Semalam gua dapat impian nih. Gua mau masang 2242. 2242. Cepet dah, gua masang cepet itu. Cepet? Iya, udah. Terus ya bos ya. Jangan sampai kebalik, nanti pas gua menang, gua kalah lagi. Bos, gimana sehat? Nah, alhamdulillah. 100.000 bos. Ini nambah lagi katanya. 3 kalau mau. 3? Iya. Gua kagak cukup. Nggak cukup. Iya, kagak ada yang puas. Anak katanya minta susu bayi yang gua dibeliin. Ampang kita lagi dapat ini mah. Ini gimana sih bos, nambah bayi ini tuh bos, bayar bos. Iya. Emang mancingan supaya lupa. Jadi ingat baik. Nih, cepet ya. Gini aja. Tapi jangan bilang-bilang sih sama bos Amin sama bos Jipo. Tapi enggak. Udah pokoknya jangan bilang-bilang aja. Iya dah. Pokoknya kalau menang nih, kalau tembus kan dapat nih duitnya. Nah, gua bagi dah lo dah. Bener bos. Ya, iya, tapi jangan bilang-bilang. Iya, aman. Enggak, soalnya bukan apa-apa, dia punya hutang sama gua. Waduh. Iya. Begitu bos. Susah banget nagihnya itu. Ini enggak ada lagi nih temen yang pada masang ini. Nggak tahu tuh ya. Nah, kita mah pokoknya niatnya ke sini aja masang. Mana kopi? Deh. Kopi itu bisa setengah gelas. Minta ya kopi. Ya, emang buat lu mah. Buat lu. Tenang, Bang. Aus dari mana itu? Tadi habis ngusap di sawah mancing belut. Dapat dong. Kagak. Ada. Mana kita kepleset di sawah lagi nyungsep. Ini enak banget kayaknya ngopi sama ngudut ya. Iya, orang nih. Sedap banget ya. Kalau tembus bos pagel itu angka sih bos, aduh bisa buat di rumah, bisa nyandung lagi. Set. Ini 2242 ini. Tapi mudah-mudahan feeling gua nih set mantap ini. Itu ya. Impian bukan? Impian ini. Impian. Iya. Kayaknya mah tembus itu bos. Tembus ya? Iya. Mantap nih ya, kalau tembusnya gua bisa kawin lagi. Bisa kawin lagi bos. Aduh lah. Lu pengen kawin lagi bang? Apa? Pengen kawin lagi bang? Enggak, kawin mah. Enggak kuat lu. Enggak kuat? Iya. Mah, alhamdulillah masih kuat ini mah. Wah, mules banget ini, habis minum kopi malah mules. Iya. Ada apa sih kopi ini ya? Gua mau ini dulu deh bos. Ada apa-apanya? Mau kemana nih? Ngider lagi ya. Ya udah gini. Ya. Udah pulang dulu ya. Sama kita juga mau ngider noh ke sana. Ya udah. Ke pos. Ya. Nih, lu nih. Catatan itu. Malam banget, udah malam nih. Iya nih, aduh. Lu kagak kemana-mana, Gus? Kagak, Kon. Hah? Kagak. Ngomong-ngomong lu lihat si Adam gak sih ya? Si Adam? Iya. Kemana dia emang? Suwe banget si Adam tuh, mana gua nggak punya duit. Dipinjam lagi sama dia, ya, iya, ngakunya. Katanya bos Jipo, bos Limba. Oh, tadi siang yang kasbon itu si Adam? Iya. Buset. Bocah lu kagak main? Kagak. Kagak main. Lu kemarin main sepak bola lu? Iya. Di mana? Di Bandung. Waalaikumsalam. Nah, aduh, ini kebenaran ini. Set. Bos, aduh, set ada bos nih. Iya. Nah, ini juga bener dua orang. Ngomong-ngomong, lu ngeliat si Adam enggak? Lah iya gua kayak nyariin, Bos. Lah, kan tadi suruh. Iya, tadi mau minta duit ke lu. Pagi-pagi. Tadi sore nih. Ke sini nih. Katanya lagi buat bos. Iya, gua tungguin kayak di rumah katanya. Gimana sih dia mau kasbon katanya? Ketipu meureun. No, tanyain si Gondrong no. Tahu. Lah, lu ngasih duit bayar si Adam? Iya no, si Gondrong no. Tadi siang, iya dia ngasih 100.000, Bos. Nah, dia bilangnya mau kerja, minta kasbon. Udah di gua kagak ada, kata gua nih tagih dulu ke si Namin kali aja ada. Kayak gini mah si Adam udah brengsek ini. Nah, ujuk. Takutnya gua mau ini, Bos. Buat main togel dia. Main togel? Iya, takutnya. Ya. Lah, iya, udah tungguin di sini aja. Emang ada togel di sini? Lah ada itu. Boleh atau gitu mah nih ya. Wah, lagi rame-ramenya, Bos. Aduh, ketahuan ini kemarin. Makanya dong. Wah, parah lu, Jo. Makanya lu diam, diam. Kerja kagak. Iya, kelepasan, Bos. Alah, kagak. Gua tadi beresin lima sendirian ge. Tiap hari kasbon mulu dia. Parah banget. Parah. Nah, ini nih. Nah, iya, udah kumpul nih. Ini pengecernya. Siap. Nah, boleh nih. Duduk. Geser. Bang, duduk, Bang. Nah, Bang, ini. Duduk, Bang. Kita pasang nih. Duduk, Bang. 1.000 dapat berapa? Kalau 1.000? 2 juta. 2 juta, nah boleh nih. Gua ngomong itu. Angka. Iya. Itu, Yap. Gua ngomong-ngomong apa ya? Wah, ada. Semalam gua ini apa? Tidur ya, ngimpi nih, mimpi ini gua. Mimpi basah. Kejar-kejar banci apa sih? Itu mah 1247. 1247. Ya, banci 47. Udah gua masang tuh. Masang. Punya duit enggak? Punya gua. 10.000 gua masang tuh. Berapa? 10.000. Iya, angkanya berapa? 1247. 1247. Iya. Bos tuh mau masang enggak? Berapa? 10.000. Iya. 1542. 1542. Iya, 10.000. 2.000. Lu punya duit kagak lu buat masang? Punya, bos, punya. Yang benar, ngetar. Punya, nih. Coba. Mana buset, bujuk duit gua mana ya? Ya. Gua lagi aja nih. Udah, tuh, sekalian masih namin. Parah benar. Aduh. Kalah banyak ini sama gua. 2356. Tuh, Mang Inggit tuh kali tuh mau masang lu, Mang Inggit tuh. Udah, berapa duit? 10.000. 10.000. Bos, kalau bisa ya. aja. Halo, sepada. Nah, kita kemarin mimpi monyet nih. Mimpi monyet. 23, 20.000. 20.000. Ini dua angka nih. Lu mau ngapa lu? Masang. Bujuk. Buat masang mah ada, buat belanja istri mah nggak ada. Ini tembus. Iya. Buat nyandung lagi lo. Masang nggak ada ini. Ini 23. 23. Dua angka aja ya. Iya. Udah bilang lihat monyetnya ke pengecer lagi. Sama monyet ini. Coba kencing ini, aduh. Aduh. Udah Bang ya, pokoknya kita 23 nih ya. Iya dah. Ntar bonnya disatuin aja ya. Temenan kan ya? Iya. Ya nanti kalau misalnya ada pengeluaran tempel di pos. Siap. Gua mah kalau menang tuh. Nih, ditaruh di dia aja. Waduh. Iya. Jibun aja duit tuh. Parah. Iya, lu ngomong-ngomong, tahu si Adam gak sih? Oh iya, si Adam tadi barusan dia masang sama gua 200.000. Buset, nggak gede gua itu. Katanya buat nyandung kalau menang. Nah itu dia punya duit. Ngomongnya gua kagak punya duit. Katanya bos limbah sama ini bos Namin katanya minjem duit sama dia. Katanya belum bayar utang. Mana gua itu aduh, habis renovasi kuburan. Ya udah deh ya, kita mau ini lagi, ngejar lagi ya. Ntar kalau ada pengeluaran kita kasih tahu. Iya, siap. Oke. Ya, ntar gua jangin sini ya. Iya. Nih, gua sambil ini mau cariin si Adam nih ya. Nah, si Adam sialan banget. Bukan. Di sini di pos. Ntar kalau misalnya itu saya tempel di pos aja ya. Iya. Aduh, pusing gua nih. Gimana kita cari Adam yuk? Ayo kita cari, kalau misalnya ketemu kita bawa ke sini aja ya. Cari udah, cari ayo. Bareng. Pengeluaran hari ini nih. Jadi biar pada ngeliat dah. Gua tempelin di sini aja nih. Lumayan. Ada yang tembus itu dua angka. Terus juga pada ngeliat yang dapat komisi ini. Nontot apaan angka ya? 3523. Ah bujuk, buset deh. 2242. Nggak, ini mah kagak ada kaget-kagetnya aja nih, melanggap ngapan gua. Kalah mulu ah. Pun bujuk dah gua jadi banyak utang ini mah. Duh, gimana ini ya ngelunasinnya sama bos-bos ini. Aduh. Pusing dah. Buset, apa itu yang menang? 3523. Bujuk, gua belakangnya doang itu. Tiganya doang ada. Bujuk. Kalau dapat bejibun amat gua ini. Suwe banget. Alah. Dari nungguin nih kali aja nih. Lah, Min. Apa? Udah keluar, Min. Oh, no. Mana? No. Ini bujuk busak. Ini jauh banget gua. Agak salah lihat gua ini. Buset. Lah. Lu masang monyet si Otoy gua kemarin lihat monyet si Otoy. Lu dapat info dari mana, Le? Kemarin kita lihat monyet si Otoy. Lah, lu yang menang. Lu menang, Le. Hebat lu. Ya. Aduh. Aduh, nggak tembus, Bos. Mana nih bandar? Bandar, oi. Kalah gua mah. Bandar mana nih bandar? Ah. Bandar.